Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ lbaṭaṭa avec une sauce tomate au thon. Aql-i qmeɣ-d akka yiwet n tebṣelt, nnefṣ n tqerrut n ticcert. Ḥemmleɣ ad uqmeɣ lebṣel, parce que la sauce tomate akken bad ad tt-miksiɣ. Ad tt-miksiɣ. Donc, win ur neḥmil ad yuqem lebṣel ur tt-ixeddem ara. Ma d nekk une sauce tomate, ḥemmleɣ ad uqmeɣ lebṣel. Voilà. Ad qliɣ ticcert-agi n tebṣelt. Mbeɛd heggaɣ-d daki les épices daɣen, ifelfel azeggaɣ, tijɛuṭ n dessert, daki lemleḥ, gingembre, curcuma, cwiṭ ifelfel aberkan akked lkemmun. Nekki les épices ay uqmeɣ i la sauce tomate. Ad s-d-rnuɣ daki, sefruriɣ cwiṭ n zɛiṭra, daki sin iferrawen n rrend, yakk yiwen n jumbo i xedmeɣ deg uxxam, n uksum, i wakken ad tibnin la sauce tomate. Ḥemmleɣ ad uqmeɣ les jumbo i wiki. Une sauce tomate, ur tettuqimeḍ ara aksum, neɣ la béchamel. La béchamel, ḥemmleɣ ad s-uqmeɣ un jumbo, i wakken ad tesɛu lbenna. Mačči kan akken d ayefki kan s lfarina d wudi dayen. Donc, ur s-ttuqimeɣ un jumbo. Voilà. Yakk ad d-heggiɣ daki, aql-i ad gezmeɣ kilu n ṭumaṭic tazeggaɣt. Ad s-d-rnuɣ daki rrend daki, akked zɛiṭra, les épices, lqaqer. Ma yella d lbaṭaṭa, heggaɣ-d 2 kilu n lbaṭaṭa, aql-i gezmeɣ-tt en rondelles, ad tt-sfurruyeɣ. Melḥeɣ-tt, mɛas lemleḥ, attan ad tt-sfurruyeɣ. Sima ad rreɣ les tomates i la sauce rouge akka teww. Attan kilu n ṭumaṭic ara tebḍum akka, puisque ad tt-nmiksi. Ad s-d-rnuɣ tijɛuṭ n sskeṛ, i wakken ad s-ikkes l'acidité-nni-ines i ṭumaṭic. Teẓram belli ur smileɣ ara, aql-i tura marqué belli ur ssexdameɣ ara aṭas ṭumaṭic n tebwaṭ, parce que telha ara aṭas. Donc, ad sen-yafeɣ ad uqmeɣ ifelfel azeggaɣ akked ṭumaṭic. Voilà, une sauce tomate. Jumbo-yaki daɣen teffeɣ bninet mliḥ mliḥ. Ad tt-ǧǧeɣ ad teqli cwiya akkaki. Mbeɛd ad as-rnuɣ nnefṣ lkas n waman ideg ara teww. Attan tura tewwa la sauce tomate, ruḥ ad tt-miksiɣ. Ad s-d-kkseɣ tiferrawin akin n rrend. Ad tt-miksiɣ. U ad as-rnuɣ trois boîtes n thon, n ṭumaṭic, sauce tomate. Voilà. Tuqmeɣ trois boîtes akka timecṭuḥin. Kunwi ihwa-yawen snat, neɣ, voilà, nekk ad s-uqmeɣ tlata. Iwakken ad d-iban deg-s le goût n thon. Ttuɣ ur awen-d-nniɣ ara ad tgezmem cwiṭ lmeɛdnus. Aql-i sefruriɣ le thon-nni, trois boîtes i s-d-uqmeɣ. Tura ad teddmem amul, ad s-tuqmem udi, ad t-tdehnem. Aql-i ddmeɣ-d, ad dehneɣ amul-agi. Ad ddmeɣ lbaṭaṭa, ad uqmeɣ nnefṣ di lmul. Atan uqmeɣ-d nnefṣ n lbaṭaṭa, ad s-d-rnuɣ cwiṭaḥ la béchamel, la première couche. Béchamel, ad wen-ǧǧeɣ le lien-nni s ukessar. Acu kan, daki aql-i uqmeɣ 1 litre uyefk. 1 litre uyefk, uqmeɣ-as yiwen n jumbo, cube de bouillon. Di tin akken i heggaɣ, un demi litre, d ayaki, tagi la différence. Voilà. Ad s-d-uqmeɣ akka la première couche. s-d-rnuɣ la sauce tomate. Ad s-d-rnuɣ la deuxième couche n lbaṭaṭa. Atan ttuɣ ur wen-d-nniɣ ara tebḍum en petits morceaux afermaj, fromage blanc. Umbeɛd ad rnuɣ la deuxième couche n lbaṭaṭa. Atan rniɣ-d une deuxième couche n lbaṭaṭa. Aql-i ad s-d-rnuɣ la sauce. Une deuxième couche de la sauce. Ad s-d-rnuɣ tura la couche n béchamel i d-yeggran. Aql-i rniɣ-d la couche-nni n béchamel. Sselḥuɣ kan akka kan s leɛqel. Nesmir-itt-id, smireɣ, lḥiɣ yis yakul i wakken ur txelleḍ ara nettat la sauce tomate. Ad s-d-rnuɣ, ad rapiɣ afermaj. Rapiɣ-t-id. Ssuqmeɣ yakk tura, ad t-rreɣ mbeɛd ɣer lfuq. Tura atan kkseɣ-t-id yewwa. Ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ. Ad d-ddmeɣ ad twalim amek i iga zdaxel. Atan tura ɛemmreɣ-awen-d cwiṭ. Atan. Ǧǧiɣ-t semmeḍ. Ma yismiḍ cwiṭaḥ, yettaṭṭaf iman-is. Atan tura. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.